Bai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 80, parti 2, splikashon. Manera nos sa, den e video anterior, parti 1, nos a skucha kon e pueblo ta hasi orashon na Dios ku ta wardador di Israel. Den e parti aki nos ta ban splika tokante di e Israel, e 12 tribunan i tambe kon esaki a wòrdu di splits. Israel ta un pueblo, un teritorio i un region. Ban bèk den tempu. Abraham a haña dos yu, Isak, e yu primintí, ku su kasá Sara. Sara su edat tabata avansá. Dios a primintí Abraham un yu. Abraham a bai traha yu ku su kriá. Ishmael ta su promé nasí. Pero e yu primintí ku lo ta liña di Hesus i na Hesus ta Isak. Isak a haña dos yu ku su kasá Rebeka, Yakòb ku Esou. Esou ta e yu mayó i promé nasí, i mester a haña tur bendishon di e tata pa e reina. Pero algu a sosodé. Yakòb a hasi un triki pa gara e bendishon aki i asina el a bira esun bendishoná, ku a haña e nòmber Israel. Israel ke men esun ku ta lucha ku Dios. Yakòb a haña 12 yu. El a haña 12 yu hòmber i el a haña un yu muhé. Yakòb a kasa ku dos muhé, Lea i Rachel, Rachel. Lea a haña Ruben, Simeon, Levi i Huda. E kriá di Levi, Beña, a haña yu ku Yakòb. E yunan tabata Dan ku Naftali. E otro kriá di Lea, Zilpa, tambe a haña yu ku Yakòb, Gad i Aser. I Lea a haña dos yu mas ku Yakòb, Isahar i Sebulon. I despues el a haña un yu muhé ku yama Dina. Rachel, Rachel, e kasá ku Yakòb ta stima, ku a stima mes, a haña un yu despues di hopi tempu warda, Jozef. E ta sigui ku e liña te na Hesus. I por último, Rachel a haña un yu mas, un yu hòmber mas, mas esun mas chikí. Anto esaki ta Benjamin. E 12 yunan di Yakòb ta e 12 tribunan tambe di Israel. E yunan di Jozef, Efraim i Menase a haña bendishon serka nan opa. I ta p'esei nan tambe a bira e ora ei, en bes di Jozef, e dos tribunan ku ta kompletá e 12 tribunan di Israel. I asina el a bisa ku Efraim i Menase ta igual na su yunan, pues na Yakòb su yunan, Ruben i Simeon. Asina e tribunan a kuminsá pa reina den e reinado di Israel. Den versíkulo 8 ta papia di un mata di wendrùif. E mata aki ta e pueblo di Israel, ta Israel. A saka e pueblo Israel fo'i Egipto. Nos ta ban ku un siguiente parti, e parti 3, den kua ta splika tokante di e splitsmentu di e pueblo aki, di e nashon, di e teritorio. Have fun with the journey.